päris noored. Annan teile täna siis viis nippi, kuidas enda igapäeva natukene mõnusamaks muuta. Esimene neist on siis uni. Kindlasti veendu, et sa igal ööl saaksid piisavalt und. No ideaalis selline 8-9 tundi ja pane endale paika kindel unegraafik. Liikumine, lisa endale iga päev mõni aktiivne tegevus sisse, olgu see siis jõusaalitreening, väljas liikumine, jalutamine. Igal juhul mõjub see sinule ja sinu ajutegevusele väga värskendavalt ja hästi. Siis kolmas punkt, toit on meie keha kütus, nii et vaata, et sa annad ainult head kütust kehale. Neljas punkt, väga lihtne asi, vee joomine. Palju sa tegelikult päeva jooksul vett tarbid, sellest sõltub ka, kuidas sa tegelikult enda kehas ennast tunned. Ja viies on stressi maandamine, et eks meil kõigil natukene kasvavad teinekord asjad üle pea. Seega võiks leida endal igapäev tegevusi, mis natukene aitavad seda pinget maha tuua. Olgu selleks siis meditatsioon, raamatute lugemine, trenni tegemine, looduses viibimine, mis iganes sind aitab. Tähtis on, et selle pinge korraks maha saaks.